Yaṃ punappā ca sumaṅgalaṃ, yaṃ kesaññāmū āyusante អរគុណ ព្រមទាំងសាមី ព្រមទាំងបងប្អូនទាំងអស់ ជា10ពីគ្រួសារបានមូលនិធិធ្វើជាឯកសារដើម្បីប្រារព្ធធ្វើបុណ្យសង្ឃការទាំងណាទៀត អធិការជូនដល់ផលបុព្វការីជនមានមេត្តាបិតាណា សម្រាប់100ថ្ងៃ ជូនដល់លោកយាយឧបាសិកាណា អង្គណាដែលបានចាក់លោកនេះ កាន់លោកមុខហើយ ព្រមទាំងសត្តាលហិតទាំងអស់លោកទាំងអស់នៅក្នុងសង្សារវដ្តទាំងអស់ដែលបានបែកចែកនៅខាងពេលនេះ ជាពេលដ៏ដំហើយ ក៏សូមអស់លោកអញ្ជើញមកណា ដើម្បីនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះរតនត្រ័យជាមួយយើងខ្ញុំដូចតទៅ សូមអនុមោទនា សូមអនុមោទនា នមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះរតនត្រ័យដូចតទៅ សូមអនុមោទនា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tassa bhagavato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahāti kulasayuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātābhiguṇasayuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipanno guṇasayuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Dutiyampi dhammehi sakkā saṅghehi sakkā sayyāni sakkā caityāni sakkā theriyāni sakkā upasamāni sakkā maraṇāni sakkā kāyagatāni sakkā ānāpānasakkā mettā karuṇā muditā upekkhā. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, nāmarūpaṃ dukkhaṃ, nāmarūpaṃ anattā. សូមនមស្ កាយ វាចា ជ័យ ជ័យ ដល់កូនកញ្ចក់ បីពលលោក ត្រៃលោកកា សូមបុណ្យของកូនចៅឲ្យបានដល់ ក្នុងណា เป็นผู้สมาชิก ได้ศึกษา เป็นผู้เรียน សូមឲ្យកូនចៅ បងអព ผู้ទាំងឡាយឲ្យជា ចាឆ្ងាយ ក្តីអន្តរាយ ទាំងបីនេះ ដោយកម្លាំងអានុភាព បញ្ញាលាភ ជាប្រធាន